Hnub no ces kuv yuav caum tij laug pais yaum ua si thaij nas thaij noog cuab noog ua si puag saum qub zog Moos Loos no na. Yog li ntawd nej sawv daws sib cog caum wb pais. Wb tsis muaj dab tsi ces wb ev ntxiab ev hlua coj pais cuab noog thiab cuab nas xwb. Nej sim caum wb mus saib seb ib chim wb ho puas cuab laib nas li cas na. Tuaj puag nram no tuaj, peb lub zos nyob rau puag tim qhov pom cov tsev dawb vog puag tim no. Tiam sis nti nti ntoo yas, nti nti nplooj xyoob nplooj ntoo tsis pom tseeb na. Ntev ntev mas rov qab nce roob mas sab tiag tiag. Wb yuav pais txoj kev no rau puag tim daim teb puag tid, ces mam ho nce tim daim teb tid rau puag saum cov roob puag saud. Yuav kom pais txog puag saum qub zog ces yog 1 xuab moos tawm mus yuav luag 2 xuab moos mas thiaj li txog tim qub zog, puag saum qub zog na. Lub neej toj siab, kev khwv noj khwv haus, nruab zoov nruab tsuag, ces tsuas yog nce roob nce hav li qhov nej pom no xwb. Pais txoj kev ntawm qhov pem no, pais rau puag tim lawv cov qaum teb ntoo yas tim qhov no, ces yuav pais nce lub roob tid rau puag saum ub lawm na. Txog ntua puag tom kwj ha ntawm no muaj ib tug dej ntshiab si hauv. Kuv yuav coj peb pais saib tus nyuam dej ntshiab si hauv thiab nyob rau toj siab muaj dej ntshiab si hauv laj siab ntxiag xwb. Kuv mam coj peb mus saib nawb. Thiab tus dej ntshiab si zoo li qhov no xwb. Hmoob kuj tuam ib tug ciav dej rau qhov no. Thaum lawv nce tuaj txog qhov no nqhis nqhis dej, lawv kuj tau muab tus dej no coj los cawm siav haus kom tsis txhob nqhis nqhis dej thiaj li nce tau toj. Tej no kuj tseem ntxim muaj nas muaj noog kawg nkaus li thiab, tiam sis ho nyob ze ze zos lawm ces tej zaum neeg kuj nrwb nrwb thiab ces ntshe kuj tiav lawm thiab. Txoj kev ces yog tuaj sab tim no tuaj, ces tuaj kwm tus nyuam dej no li qhov puag ta kuv tsom rau nej saib. Sab tim no yog peb lub zos Moos Loos na. Peb lub zos Moos Loos yog tim cov tsev dawb vog tim no. Sab hav tog tog no rov qab mus rau puag nraud ub nraud yog pais rau sab Loob Xas yuav pais rau pais Vias lawm. Nyob tau kho siab zim xwb os Hmoob. Tej roob hav los yeej zoo nkauj ntxiag thaiv tag lub zos. Lub zos tsuas yog muaj ib qho chaw me me li pem qhov nej pom pem no rau sawv daws ua vaj ua tsev nyob xwb. Tiam sis lub hav tog tog no pais rau puag sab pem ub lawm, deb thiab loj heev. Nyob rau puag tim peb lub zos, saum lub roob no kuj siab me ntsis kuj pom me me li no thiab. Tiam sis nws nyob deb zog lawm. Lub zos Mees Loos yog lub no. Yog hais tias leej twg ib txwm nyob rau teb chaws no, nws pom tej roob hav tej zej tej zos zoo li no los nws yeej yuav paub. Kuv yuav coj peb rov qab mus saib rau puag saum lub qub zog Mees Loos uas txheej thaud ib txwm nyob. Lub qub zog Mees Loos thiab. thiaj yog ib lub tiaj nrag dav thiab zoo nkauj nyob tau kho siab. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus saib lub qub zog Moos Loos. Thov nej sawv daws caum kuv mus saib thiab seb yuav zoo li cas. Nyob rau peb teb chaws no kuj tseem tshuav tej tug ntoo txwj ntoo laus uas loj thiab siab tshaj plaws li. Tus ntoo ntawm no qhov loj xwb ntshe nws yuav muaj li ntawm tsib rau puag thiaj li yuav tag. Ntoo txwj ntoo laus lawm, neeg kuj ho tsis kam muab ntov ua vaj ua tsev thiab. Txoj hau kev wb tuaj yog tuaj puag tod tuaj na. Yuav pais qhov no rau puag hauv ces pais rau tim qub zog Moos Loos. Lawv lub qub zog Moos Loos ib txwm uas Hmoob Cob Fab los puas yog tias ib txwm cov uas laus txheej thaud lawv ib txwm nyob rau puag tim lub qub zog nyob puag nram no na, puag nram qhov kaj zog puag nram no. Kuv yuav coj peb mus saib lub tiaj nrag qub zog Moos Loos thiab seb nws ho zoo li cas. Hais txog nyob rau saum lub qub zog Moos Loos no tej hav ntoo ces nws zoo nkauj npaum li no, lam cum nrig li qhov nej pom no xwb. Yeej tsis muaj xyoob, nws muaj ntoo zoo li qhov nej pom no xwb. Nyob tau kho siab zim xwb, lub caij no nas noog kuj tseem quaj kawg nkaus li thiab. Txoj kev no rau puag nrad ces yuav pais rau puag tim qub zog Moos Loos na. Tuaj txog saum tej roob muaj ntoo hav, ntoo zoo nkauj li no nyob tau kho siab zim xwb. Lawv tej qub zog no thaum i lawv yeej ib txwm nyob, tej laus ib txwm nyob, tsis hais cov mus rau qhov twg lawm, yog ib txwm nyob rau teb chaws no, pom tej no nws yeej paub txog hais tias yog qhov twg lawm. Rov qab tig rau puag pem ncauj ke uas wb tuaj puag pem no tuaj, ntev ntev kawg nkaus mam li tau rov qab tuaj dua ib zaug. Zaum no yog zoo caij zoo nyoog thiaj caum tij laug tuaj mus ua si, thaij roob hav qub zej qub zos nyob puag saum no rau sawv daws saib. Tej hav zoov hav tsuag hav ntoo ces yeej tseem zoo nkauj npaum li no na. Kwv tij Hmoob sawv daws tus nyob deb nyob ze uas ib txwm nyob rau lub teb chaws no, txawm nej mus nyob rau qhov twg lawm los nej yeej pom tej hav zoov hav tsuag qhov no, nej yeej tseem paub tej roob hav no hais tias yog nyob rau qhov twg tiag. Tshwm plaws nyob rau tim ntug nrad uas peb yuav mus rau nram lub qub zog kiag lawm na. Lub tiaj do do puag sab tid ces yog tiaj qub zog Moos Loos uas ib txwm txheej laus thaud lawv ib txwm nyob dhau los. Yog li ntawd kuv yuav coj peb mus saib lub tiaj nrag uas yog tiaj nrag qub zog Moos Loos nyob sab xeev Xais Xoom Npus. Nej yeej pom tau hais tias tej hav zoov hav tsuag, tej nroj tsuag nyob rau pem qub zog Moos Loos, nws zoo nkauj npaum li cas. Lam cum nrig muaj tej me nyuam xyoob me nyuam ntoo zoo nkauj ntxiag li qhov nej pom no xwb. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi kiag li, nplooj qhuav los pawg lug. Hav ntoo zoo nkauj ntxiag li no. Peb yuav mus saib puag tim lub tiaj nrag kiag na. Plaws rau lub qub zog Moos Loos uas yog lub tiaj nrag tej laus ib txwm nyob. Lub sij hawm ntawm no lawv kuj tseem tso nyuj tso twm dua rau hauv lub qub zog Moos Loos ntawm no. Yog ib lub qub zog Moos Loos dav thiab zoo nkauj heev, tseem muaj tej xyoob tej ntoo loj zoo nkauj, tseem muaj nyuj twm nyob raws tej nrag li qhov nej pom ntawm no. Lub caij no zoo nkauj tshaj plaws na. Tej tiaj nrag Moos Loos ntawm no yog ib qho chaw zoo nkauj tshaj plaws na. Tsis hais niam txiv nyob rau qhov twg, yog nej ib txwm nyob rau lub nroog Xais Xoom Npoos lub teb chaws no, kuv xav hais tias nej yeej tsum paub lub qub zog Moos Loos ntawm no. Kab noog quaj zom zaws nyob tau kho siab zim xwb. Ntawm no ces yuav rov qab pais rau puag nram qab nrag. Lub qab nrag no nws deb thiab dav kawg nkaus li na. Yog yuav raws lub qab nrag no mus xwb ces nws yeej muaj cov nras loj loj zoo nkauj li qhov no, mus deb heev li. Yog yuav mus ko taw xwb yuav mus li ntawm 1 xuab moos thiaj yuav dhau lub nras uas kawg nkaus uas tsis muaj nras. Thaum ub nyob rau lub roob lub nrab ntawm no lawv yeej ua vaj ua tsev rau ntawm tej no, mus rau ntawm tej nyuj nyob no rau puag sab tim no, lawv yeej ua vaj ua tsev tag nrho. Thaum ub lawv cov vaj cov tsev nyob rau puag tim cov hav txiv cuj thoj lub taw roob tim no. Lub sij hawm xyoo 2000 los mus rau 2005 2006 ntawd, cov neeg qub los puas yog cov laus thaum ub lawv ib txwm nyob no lawv tseem tuaj ua xa nas nyob rau tim cov hav txiv cuj thoj puag tim no. Tiam sis dhau ntawd los sawv daws kuj tsis tau tuaj ua xa nas tu tsiaj tu txhu yug qaib yug npua li thaum ub lawm. Ces lawv thiaj li tau tso nyuj tso twm nyob rau lub tiaj nrag ntawm no. Nws yog ib lub nrag Moos Loos zoo nkauj thiab dav tshaj plaws. Yog nej cov niam cov txiv ib txwm nyob rau sab teb chaws no, kuv xav tias nej yeej yuav tsum paub txog lub nras Moos Loos ntawm no. Cov daj daj tom no ces yeej yog hav txiv cuaj thoj nkaus nkaus xwb. Thaum ub lawv tej vaj tej tsev ces yog nyob cov hav txiv cuaj thoj no xwb. Sab no ces nras kawg rau qhov tom no lawm vim hais tias sab no yog sab ntug zos. Tej roob hav, hav zoov tseem loj zoo nkauj kawg nkaus li. Lub sij hawm no cov txiv cuaj thoj ntawm no dua taw tas lawm thiaj tsis muaj lawm xwb. Lub sij hawm thaum txiv cuaj thoj tseem txi mas ntau tshaj plaws li na. Nws muaj tej kwj hoob zoo li qhov nej pom no. Lub caij ntuj nag dej yuav ntws raws cov kwj hoob no. Tej roob hav no yog ib lub roob kheej kheej zoo nkauj tshaj plaws, lawv cia lawv tej vaj tej tsev thaum ub lawv nyob rau pem no, saum lub roob kheej kheej no thiab. Lub nras no yog ib lub nras dav thiab loj heev, tiam sis nws nyob xu kev tuaj puag hauv kev tsheb loj tuaj li ntawm 1 xuab moos tawm yuav luag 2 xuab moos thiaj li txog. Puag tim cov pob zeb dawb dawb puag tim no yog tim ncauj ke tuaj tshwm plaws. Yog ib lub nras loj zoo nkauj heev li Hmoob. Qhia rau nej paub hais tias lub nras ntawm no los puas lub qub zog no yog lub qub zog Moos Loos, lawv hais tias lub qub zog Moos Loos, Moos Loos no na. Muaj tej nyuam dej ntshiab si zoo li qhov nej pom no, zoo nkauj kawg nkaus li. Peb yuav cev qhov dej pais me ntsis thiab tau haus na. Kuv kiag lub zoo nkauj tshaj plaws li tej dej no. Ntws si zoo nkauj heev. tsuas los xaus li no lawm xwb, ua tsaug, lwm lub sij hawm mam li coj nej mus saib dua lwm qhov chaw. Ua tsaug ntau ntau txhua tus.